Nili Bemisi constituency ke paro Koilamati diagram athoya havar Wopong Sararong amikar non kikibam Diopani College principal Boson Rongphar Assam State Pen Nongnam Kachethangklong News Star Panachinela Hin Pen wo signify Troxiani Guwahati Rong Sopialong Boson Rongphar Phan Best Educationalist Award Aman Kithinai Pajir Ponsi Koilamati havar ke chengsi award kachepalong pen phurki molong Boson Rongphar men kitokpon Boson Rongphar inut Koilamati havralong kevan chengke broiler ok kejor akulat sosi chobi pang chenglo alangli hexer lapen athik dut abang phu apotsi api Koilamati Presbyterian English High School along lo chothan dunlu bonsita lo kethan miss sent heklongsi puthot daitor harlongbi velongbi college along puthot lecturer ar pulong dun thulo api lo kethan hexer lapen miss sent joini alangli phan lo kethan aphan ongdung school college along phapon thulo Norama Diopani College along principal or Puki Thin Nayang Hoi Chipalong Dunsi. Norama Diopani College along principal or Puki Kibom. Alangli, Lokithan, Pining Pen, Ning Kaning Koira Posusi are tapling tanglo. Lokithan Chotkali, Assam Assembly elections, Kachipati Dunji upon Purinini ticket hang dunlo. Alangli party, Kaila Pen Dhorom upon Angding and Hoi Kachibi Pon Avi. Kaiketa Chinkipun, Madu Penta, Kachihing no take lonely. Arunipai Trok Lapen. Ni Pytroxiar ni anta ahem damsi karcho dam dopikan. Isi ning arong mimi lapen chehok mimi alam ke labuson hindo. Happy pu ar ni penta Boson Award kachepalong dun puke awi pin lang. Mithang hem isyang bong penta anchot kali Koilamati havralong ta. Koilamati havralong ke chengsi award kachepalong Boson Rongphar alang lisi award ke long chenga phurki molong si amen chethablo. Lucky owi anta prayo nelo. Koilamati havar hemisi Havarat Hampang Asong Atum, Piranki Atum, Anchot Kalisi, Arlong Rupat ME English School, Headmaster Bari Mensing Bay Lapen, Rat Asai Klembang Pu Nagen Bay Lapen, Ari Sang Ho Atum Chelangsi Karbia Kayapen, Man Peng Pen, Poho Pipa Jurdamsi, Ningarong Aman, Apeng Kipidamahut, Koilamati Havar Pen, ke Boson State level the dunganong e mati award kachepalong ke Boson Rongphar henlo ke cheng silang pusi Piranki theng no karcho damara da tum a hin pen thanpon Koilamati hawa yang nak kan lan nang le ha ni ki thot nang ko then tu hawa ni da ko ka la lo ni da sai na se lang le te lu sosial la ngi lang Hapu Award kachepalong Boson Rongphar kachethan ke Nili la sonong e Nili longji puke emang emunta hemanmi mate matha the longdunji meni puke bonta Nili men ke dok kokke Nili ta chemang hu set ando ningkarong tu ongpata chethan pon Best Educationalist Award 2026 sini panai pula Ningarong mo tro perfect lo kabi han phan ini thai tunuphan lepena pata itu lo cari tunuphan si iklan chipadu nongi ngai di tro perfect lo Nili Pen Samsoning T Qatar KTV News